Ndampeza Yesu lelo wandiribe somanta wasakale zonse zapita watelo Yesu wandampeza Yesu lelo inayo ndiribe somanta wasakale zonse zapita watelo Yesu watsala weka wopanda tate ife yotili naye wopanda Yesu tsoka wopanda Yesu tsoka lobadwa nalo. Ndikulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu Danieli Muyuda believer lero pa 31 January 2023 maloto. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tulimbikitsika tudalitsika. Believer dzulo limanena pano kuti maloro alibe kukhazikitsa kunena kuti ungakolota mvula ndiye kuti ndi mwayi. Sichonchoyi. Chifukwa mvula yomweyo nthawi ina sitanthauzira madalitso, nthawi ina sitanthauzira mwayi, pamakhala message yapadera yokhudzana mvulayo. Ndiye tikangokhazikitsa kunena kuti ukalota mvula ndi madalitso, ukalota mvula ndi madalitso, nthawi zina believer si madalitso. Pamakhala message yapadera imene Yawe amayipereka mu nyengo imeneyo. Chofunikira kwambiri zimwe lapezeke atithandize kumasulira akwadingi ndi nthawiyo, mvula imagwa nthawi yanji, pamachitika nthawi yanji, chimachitika pa inu ndi chani. Tili modzokonda mvera ati malota chani ati amene ndi malota ndikukwera phiri. Chipambano. Nthawi zina phiri yomweyo imatanthauzanso mayesero. Tisamachite kukhazikitsa mkuchita kulembana kuti ukalota chakuti ndi chakuti, ukalota chakuti ndi chakuti. Ayi tumvana okondedwa mvera. Mulungu mene tawerengera believer chapter number 8 ndi chapter number 7 zikhoza kutitsimikizira kuri chinthu chimene ukachilota lero sichitanthauza kuti meaning yake dzafanana ukachachilotanso nthawi ina. Ayi, mukumbukira chapter 7 timakamba ife za ufumu wa Babyloni kuti umayimidwa ndi mkango. Tili modzi believer ndiye tinaona ife ufumu wina unayimidwa ndi chimbalangondo wa Amedi. Ndiye tinaonanso ife ufumu wina unayimidwa ndi nyalugwe. Tililoseka ndiye aja amene adali nyalugwe aja believer chapter number 8 sakuonekanso ngati nyalugwe. Mundimva? Akumaonetsa ngati tonde. Ujamene adaoneka ngati chaneti ngati chimbalangondo. Mu chapter number 8 sakuonekanso ngati chimbalangondo. Believer akuoneka pa ngati nkhosa. Hallelujah. Osakhazikitsa ukalota nyumba ndi chakuti, ukalota munda ndi chakuti, ukalota mbalame ndi chakuti. Mvetserani mzimu akulankhulanji pali meaning yanji according ndi day imene. I believe apapa dzumveka. Mwana Mulungu chapter 8 pali nkhani apa pakuoneka nyama ziwiri, nkhosa ndi tonde. Nefe tinayona dzuloyi kuti nkhosa ya nyanga ziwiri
imene inkazungulira kulamulira kukhala ndi mphamvu chigawo chakumpoto, chigawo chapakati, chigawo chakumadzulo, chigawo chakummawa. Adali ndi ulamuliro ndi kumwera. Ali panalibe wina amene akadatha kulimbana naye. Nkhosa ya nyanga ziwiri, nkhosa idatasa, nkhosa kusangalala, nkhosa kumpoto konse palibe amene ankalimbana nayo. Idatenga ulamuliro, nkhosa ya nyanga ziwiri. Nedzulo nkuona ife ikusangalala choncho, akuti padabuka tonde zimene Danieli akuona, koma tondeyo sakuponda nthaka, tonde waliwiro, tonde othamanga. Adangofika kumene kuli nkhosa kuja tidzimulani, babadani, likitani, phwanyani. Ndiyelero mulole tiphunzire pang'ono khani imene ndinanena dzulo bilifa. Nkhosa ya nyanga ziwiri, pamene tonde nyanga imodzi. Ndakuti nyanga chimodziyo idathyoka nyanga imodzi, padaphuka nyanga zina zokwanira zinayi. Ndeti manena dzulo malingana ndi chapter number 7, zikulumikizana mafumu omwe aja. Mfumu imene idamwalira yachangu kwambiri, yothamanga kwambiri ija, mfumu imene idagonjetsa nkutenga ulamuliro pa dziko lonse lapansi kwa zaka 7, akuioneseranso mu chapter number 8 kuti tondeyo pansi sadaponda nkachita kuuluka, ankayenda mulengalenga. Ndipo mu nthawi yochepa kwambiri adagonjetsa, adababada ndi kugonjetsa nkhosa ndi mafumu onse. Paja idali ya minyanga iwiri, nyanga ina inkayimira Amedi, nyanga ina kuyimira Aperezi. Ndi akuti adabwera mufumu umene wa Helene, umene ukuyimira tonde okhala mkundikundi, tonde okonda kugunda anzake, tonde okonda kuvuta zimayi, tonde kanyama koyipa kwambiri katonde, kanyama koyipa nthawi yochepa kugonjetsa, kanyama kakupha kogunda anzake, kanyama konyansa kwambiri. Ndedzulo feti manena pano mzimu wa tondewo, mzimu ukakhala pamalo, mzimu umene umanonga kwambiri, mzimu wa tonde. Ndi amatipa sefendi kuti ndi Alexander, amene mu nthawi yochepa mwa zaka zochepa adachita zinthu pa dziko pano. Dzulo ndimanena kuti ulosi umene udakwaniritsidwa fa anthu adalimbana mpaka nadalandana. Tilonse mwana Mulungu, mzimu wadzadza makampani wa tonde kumangogunda. Mzimu wa tonde uli maministry kumangogunda zaka zochepa pamalo gwede tonde. Mzimu wa tonde ufuna kukhala patsogolo. Mzimu wa tonde sosafuna kuti wina dzimveka. Mzimu wa tonde ufuna zitchuka ndiye basi. Mzimu wa tonde wina akangodzuka sokulalikira amafuna kumgunda. Mzimu wa tonde akadzuka wina omayimbidwa abwino amadana naye. Mzimu wa tonde bilifa ni mzimu ovuta kwambiri pamalo. Ambuye atithandize kwambiri. Mwana Mulungu, Ambuye atithandize kwambiri. Hallelujah. Passage yozuna, passage yabwino kwambiri, chapter number 8. Loleni tichifotokoze mwapang'ono nkutanthauzira kuti zidakhala bwanji, zidatha bwanji. Tikamati ulosi umene udatengedwa kale kapena kuti udachitidwa kale, ziutanthauzanji mwana Mulungu? Hallelujah. Masomphenya amenewa adakhudza Danieli kwambiri, chifukwa amafuna aradziwa Danieliyo tanthauzo lake. Nthawi imeneyi adaonekera kwa iye mngelo wa Mulungu amene adamuthandiza kuzindikira masomphenyawa. Monga adachita mu chapter number 2, Mulungu adapereka chizindikiro chimenechi. Nyama ziwiri zinayimirira,
tikamaona chapter number 15 pana chapter verse number 15 ndi verse number 18 kutsata zizindikiro zimene Danieli adapasidwa nkhosa imayimira ufumu wa Amedi ndi Aperesiya. Verse 20 minyanga iwiri ya nkhosa imayimira mafumu awiri. Tikuona mu mbiri ya dziko ufumu umene udali wamphamvu poyamba udali wa Amedi, komanso pang'ono ndi pang'ono ufumu wa Aperesi udakula mphamvu. Ndi chifukwa chake mu verse 3 likuti koma imodzi inaposa inzake, yangayo yoposayo inaphuka pambuyo. Mbiri kunena kuti ufumu wa Amedi ndi Aperesi udalamulira dera lonse pafupifupi zaka 200, koma kenako udatsutsidwa ndi ufumu wina wa madzulo umene udagonjetsa Amedi ndi Aperesi, kapena kuti Aperesiya. Mwana Mulungu, ufumu wa Amedi udayesa kulamulira, udayesa kukhazikitsa, akuti pafupifupi 200 years, koma udagonjetsedwa according m'masomphenyawa adaugonjetsa. Verse 21 likunenetsa ufumu umene ukuyimidwa ndi tonde powunikira verse 5 ndi 7. Tonde iyi akuyimira ufumu wa Helene, ndipo nyanga imodzi yoyambayo akuyimira ufumu wa Helene woyamba Alexander, amene anagonjetsa mafumu ambiri mwaliwiro zedi. Koma posakhalitsa Alexander adamwalira, ndipo ufumu wake udagawidwa pakati pa atsogoleri ake anayi ankhondo. Mwa awa Ptolemy anali kumwera ndi Seleucid anali kumpoto pa dziko la Israeli. Ptolemy adakhazikitsa ufumu wamphamvu ku Egypt, pamene Seleucid adakhazikitsa ufumu wamphamvu mu Asuri. Ufumu wa Alexander udagawidwa panayi ndi atsogoleri ake ankhondo. Makamaka tikamapenya verse number 22 mu buku la Daniel chapter number 8. I believe kuti tikuyendera limodzi. Tikamaona ife verse 9 mpaka na verse number 14 amene akutanthauza mu verse number 23 to 25, neneri akuwuzidwa kuti padzabwera mtsogoleri wamphamvu amene adzayamba ulamuliro wake mwapang'ono-pang'ono kuchokera m'gawo limodzi la maufumu anayi. Iye ufumu wake udzakhala wodzalamulira mwankhanza ndi mokakamiza ena kuti azichita zimene iye akufuna, ndipo adzachita nkhondo ndi anthu oyerawo, ndipo adzapeputsa chipembedzo cha Mulungu, ndipo adzapambana kuchita izi kwa kanthawi. Ndipo Danieli akuwuzidwa kuti mfumu imeneyi adzadzikweza yekha kutsutsana ndi kalonga wamtendere, ndipo chifukwa cha ichi adzawonongedwa. Mwana Mulungu chapter 8 pali nkhani ndimafuna nditsimikizire dziko langa ulosi uwu udakwaniritsidwa uwu molingana ndi mbiri. Mchaka cha 175 BC ufumu wa Seleucid udalibe wokhalapo, padafunika kuti wina alowe ufumuwo. Antiochus IV amene iye sadali mlowa malo mu ufumu adachita chothekera chonse kuti alowe ufumu, nathandizidwa ndi mfumu ina imene adayilonjeza mtendere ndi ubwenzi. Iye akalowa ufumu adalowadi ufumu wa Seleucid
Antiochus IV adalowa ufumu nakhazikitsa pa ufumu. Bilifa mawu kampeni adayamba kalekale. Ana mulungu kampeni idayamba kalekale. Uyu Antiochus ayamba kampeni ndikumamba kulonjeza anthu mtendere, ndikulonjeza anthu zakupasani mphatso, thandizeni ndikulande. Bilifa atu maufumu ndikulanda zidayambika kalekale. Ena amene ali mafumu pano kulanda alibe mtundu. Muli bwanji mafumu? Iniyo muli ndi mtundu ndi mbiri ndi adera limenelo. Maufumu ena ochita opereka ndalama kwa DC, ochita kugula. Eni maufumu otera makhala maufumu oyipa, maufumu ankhanza. Agogwana adala fumu kuntundu kwanu mafumu kufufudza bwinobwino sidzikudziwika. Ena mudangogunda ena mudaphapha ena mudapereka dzindalama, ena mudalanda anthu ufumu wawo. Mulungu akupenya zimene zingati simulapa akakutenthani. Mudalanda mafumu ena nkhanza zoyipa, mudalowa chifukwa cha makampeni, mudanyengera anthu kwanamisa kuti mudzapepusira magoli, mudzapadzakhala mtenderewo ulipo. Maufumu ogula, maufumu abodza, maufumu olowa mwachinyengo. Antiochus ampira ali ngati amenewo. Ambuye atithandize kwambiri. Ambuye atithandize zokhudza kwambiri. Endi mafumu amtundu amazunza kwambiri. Amazunza kwambiri. Ndipo bumbira kuna kuti pa mapeto pake ndi ziphuphu adalandira ufumu. Haleluya. Ziphuphu zitachuluka, chinyengo chitachuluka. Oh haleluya. Mkulu adalowa ndipo adalandiridwa ndi mafumu ndi anthu ena. Mbiri imatsimikiza kuti iye adalowa ufumu ndi ziphuphu, bodza, chinyengo. Mwa nthawi yochepa ufumu udakula zedi, kotero kuti pa nthawi yochepa adalamuliranso ufumu wa Ptolemy kumwera kwa Israeli. Koma Aroma adamuletsa kutero. Chifukwa cha ichi adayika chidwi chake pa Israeli. Zokhudza izi omvera, zokhudza izi ziphuphu. Ena limofesa litondoviro ziphuphu. Ena pano ndatsogolera ministry ziphuphu, chinyengo. Chapter 8 nakuti zidachitika, izi zidachitika. Mene adaonera Danieli ndikuti zidachitika kale, zimene tikuzifotokoza panodzi. Verse 9 mpaka na ndi 24. Mfumu ya mwano ndiyo kula mtima idayika chidwi chake pa Israeli amene akutchedwa kuti dziko lokongola ndi oyera mtima, pofuna kuti fuko la Israeli lisokonezeke. Adalamula kuti chipembedzo chikhale chimodzi mu ufumu wake wonse. Kotero kuti adakaniza chipembedzo cha Ayuda. Iye adaletsa kuwerengedwa kwa chilamulo cha Mulungu maphwando osiyanasiyana a Israeli, komanso mdulidwe. Adalamula kuti Aisraeli ayambe kupembedza iyeyo, ayambe kuchita zachikunja ndi maphwando achikunja. Ndipo adachita izi pogwiritsa ntchito mphamvu za nkhondo. Kuchokera mchaka cha 168 BC, kwa zaka zitatu ndi theka, Ayuda adakumana ndi chizunzo ndi nkhanza zoopsa zedi kwa mfumu imene imafunitsitsa kuti ipatsidwe ulemu wonse ndi kupembedzedwa. Mana Mulungu mfumu yoyipa iyi. Maphwando achikunja adambalengezedwa. Mudziwa kuti makhani maphwando a Chikhristu, madyerero a Chikhristu,
tikakumane uku maphwando athu ana Mulungu. Ndi chimfumu choyipachi, chimfumu chonyansachi chidabweretsa mu Israeli zinthu zatsopano. Adaletsa zimene mabeliva amasangalalazo. Adayamba kutsutsa machitidwe onse amene Ayuda amanjoya. Zotsatira zake adabweretsa zisangalo zachikunja. Maphwando achikunja, beliva kuli maphwando kudziko kuno umachita kuona kuti phwando imene nja mtundu wanji. Zimene akuchitazo zamafano zokha beliva samapange nawo. Tili ndi maphwando ife. Timasangalala ife ngati ana Mulungu. Zinazi zachikunja. Beliva simaphwando onse amene mukumampa manena Yesu. Kureko zinazi zachikunja kwambiri muzisamala nazo. Adalowa mfumu imene nayamba kuchita choyipa pana a Mulungu. Haleluya. Zolimbikitsa kwambiri. Antiochus adasintha wansembe nayikapo iye amene anaganiza kuti angathe kumuthandiza kukwaniritsa chifuniro chake choyipa. Komanso amapha iwo amene amachita mdulidwe ndi onse amene amasungabe maphwando a Mulungu. Choyipa zedi chinali chakupaka mafuta a nkhumba. Pajatu Muyuda ni nkhumba ndi ndani? Mafuta a nkhumba pa buku lija la Tola ndi kupereka nkhumba pa guwa la nsembe, kuonetsa kunyoza buku la chilamulo chimene Ayuda adachichita ndiye kusiya kupita ku kachisi. Koma iye sadasire pomwepo. Adatumiza anthu ake midzi yonse kukakamiza anthu kuti avomereze machitidwe achikunjawo. Matatiyasi adawukira ufumu pamodzi ndi mwana wake Yuda Makebesi, amene adali mtsogoleri wa gulu la nkhondo lowukira limene lidagonjetsa gulu la nkhondo la Antiochus ndi kuwatulutsira m'dziko. Iye adafa ndi matenda osadziwika bwino. Omvera, mkulu uyu Antiochus adali oyipa kwambiri. Mkulu amene akuti mpakana adayamba kuchosa nsembe ya Mulungu ndi kumayika nsembe amene iye akuona kuti akhoza kunthandiza kuchita za mafano. Beliva zimachitika kwambirizi. Makamaka mafumu akalowa kuchipembedzo, abwana akalowa kuchipembedzo ku Chikhristu kaya ku ministry, amayamba kuchita zinthu zotsutsana ndi mawu. Antiochus kuchosa wansembe, kuchosa anthu angwiro kutsogolo nkuyika anthu oyipa. Dere ambiri amene ali patsogolo ndi anthu oyipa, okumana ogwirizana mafumu kuchita tchimo. Zikuchitika beliva chapter number 8 cha buku la Daniel. Iyi ndi nyansi pamaso pa Mulungu. Adayamba kupha, kuononga. Akuti choyipa chimene adachichita chonyansa kwambiri pamaso pa Yawe chotsutsana ndi Ayuda, adayamba kupanga zake maphwando achikunja, si maphwando okha, mpakana buku lija la Tola idapakidwa mafuta a nkhumba. Ndiye Muyuda ni nkhumba ndi ndani? Zidapangisa Ayuda osapitanso kuchalichi, zidapangisa Ayuda kukhala m'mamidzi. Nkhanza idayambika, nayamba kuzunza ndi kupha, nayamba kuchita chipongwe, nawumirisa anthu kuchita zimene sakufuna koma kukwanirisa chokhumba mtima wake. Antiochus, mfumu yoyipa. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Kani yokhudza bwanji? Mwana Mulungu, tuphunzira zambiri mu chapter chimenechi. Haleluya. Tsono ife tikuona bwinobwino kuti kufika ndi kutha kwa mafumu a Amedi ndi a Perezi, a Helene ndi otsatira ufumu wa Helene. Tsono kudza kwa ufumu imene inali yabodzayi, yachinyengoyi,
yodzikuzayi komanso ya mwana. Mfumu imeneyi ya Surasiri imadziwika bwino mbiri yake, ndipo mfumu imeneyi idakwanirisa bwinobwino ulosi, koma funso nkumare nchifukwa chani Mulungu adakhazikika pa ufumu umenewo mpaka na kukhudza Israeli. Haleluya. Okondedwa omvera, Mulungu amene tikumpembedza kwabwino kwambiri, mafunso amabwera, adadzirekerera bwanji Mulungu? Wina funso nkufunsa, kodi mabhiliva lero Mulungu amalekerera bwanji? Timakumana nazo maministeri ena amene ali kutsogolo ngosani akhala kutsogolo, Mulungu akuvomereza bwanji? Nthawi ina imakhala lesoni, nthawi ina kuphunzitsa oyera mtima. Mulungu amatha kukupasa mtsogolo woyipa kukhala patsogolo pako kuti uphunzire. Anthu akamadandaula ndikuti amakhala kukonzekeresa kuti nthawi yako sadzachite ngati amene akuchitira Antiochasi. Believers udanimvese ndi ukamba ndi ambiri akudandaula, bishop amenewa, bwana amenewa, munthu ameneyi. Mulungu amavomereza kuti muphunzire. Dokota wamkulu ameneyi, peatuwa, headmaster wa, bwana amenewa. Alola Jehova chifuka paralike pafupike, inuyo mudzasuntha. Mumveretu zimene ena akudandaula pano. Mundimvaka mudzakonze. Kunenesa mfumu iyi idachita nyasi kwambiri imene sidachite bwino. Zimene Danieli akudzipenya mu chapter number 8. Hallelujah. Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Banji tisiyane pamenepa, nthawi sili mbali yathu, koma pofuna kuomba mkota mu chapter number 8, mfundo zikulu zimene ife taziona zokhudzana mauneneri. Tsono pofuna kuyankha funso limene tiyenera tione maulosi ena mbuyomo kuti Mulungu amalolera njizi zichitike. Chapter 2 umene ukunena za mafumu 10 amene adzachita ufumu wawo kumapeto kwa nthawi. Chapter 7 chanena poyera za mafumu 10 ndi mfumu ya mwano imene idzachita nkhondo ndi Israeli kwa zaka 3.5 mpaka adzaonongedwa ndi kudza kwa ufumu wa Khristu. Taona apa mu chapter 8 tikuona wina amene adzachita monga Antiochasi IV amene adzabwera kumapeto pa nthawi. Tsono Antiochasi obwera kumapeto kwa nthawi akoneka kuti ngwankhanza kwambiri, ndipo ophunzira onse a Baibulo amagwirizana kuti Antiochasi amapereka chithunzithunzi cha wina amene adzabwere kumapeto a nthawi. Hallelujah. Mulungu wathu ndi wabwino. Adzabwera wina ndikuyipaka buku loyerayi mafuta ankhumba. Hallelujah. Ndikuti chodetsa. Nadzayamba kunena chokhorakhora. Nadzapangisa ena kusiya upemphera. Ambuye atithandize. Antiochus, fumu yonyansa, fumu yoyipa. Ambuye atithandize. Ndimafuna ndilimbikitse wina. Nkhondo zilipo pa mabelievers, koma tisasiye upemphera. Tipindebe maondo, tipempherebe. Mulungu adzitilankhula kudzera m'maloto, adzitilankhula kudzera m'masomphenya, adzitilankhula magawo alekanalekana. Akufuna kutidziwitsa kuti tipempherebe. Tikalota tenti fotokozera tsogoleri, tenti dzipempherere.
tikalora zoyipa tidzipempherere, kanza bwino tidzipempherere. Tili modzi mwana Mulungu. Tisiyane pamene pakufikira na mawa chapter number 9. Bimva tikupanga chopaza. Atate m'dzina la Yesu, pitirizani kutilankhula kudzera m'maloto. Daniel mudamulankhula kudzera m'maloto, leronso mukulankhula kudzera m'maloto. Ende matilankhula potichenjeza, potiphunzitsa, ende potidziwitsa zochitikazo. Ulemerero kudzina lanu mwa Yesu wa ku Nazareti. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.